This guy. Stand up. Can't sleep, dey sleep. This kind time dey sleep. Guy, you still dey this town. You don tey wey I come see you o. This one wey you come visit me today so. I dey this town. Come. Wetin dey bag? Wetin? You dey sleep, dey hang bag. Wetin you wan do? Guy, you no go understand. If I tell you this story, you no go understand. Make I yarn you. Yesterday ba, this yesterday wey pass, in the afternoon, as I just dey sleep, na I just discover say I dey London. Na I say, ah, today, if I wan sleep again, ah, I no go make the mistake o. That's why I just pack all my load, package am put for this bag wey I hang so, because as you dey see me so, I no dey come back to Nigeria again. No GCSE, no A level. You see yourself? Because say you just see yourself for London for dream, for dream o. You go hang bag today now, you wan sleep, make you see yourself for London again. You no do visa o. You wan go London. You no do anything, you no go London. I dey pity you. Before come, dem dey forbid me for good thing. Na small small madness dey start, your own don start. I dey see am for your face. Hey, shift it, make I no go miss my flight. You dey hang bag. Are you telling me the truth? Na die you dey die so, no be sleep you wan sleep. Hear my story. Chai! No GCSE, no A level.